Tuchun caan ah i ruahṭi hna si tiah ka duhmi cu Salm 91 pakhatnak in relnak caang khatnak in caang 16 tiang a si. Ka van rel lai. Caang khatnak. Himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka chanhtu le a ka huhphenhtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan bochan an ti lai. Hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thihnak zawtnak vialte chung i him tein an huhphenh hrimhrim lai. A thla in an huh lai i him tein na um lai. Zumh awk tlak a sinak nih khan an huhphenh lai i him tein an umter lai. Zan i a chuakmi ṭihnung kha na ṭih hna lai lo. Chun ah ruah pak loin a chuakmi cantiang zong kha na ṭih lai lo. Mui lak i a ummi rai kha na ṭih lai lo i chun ceu i mi a that cuahmahmi ngal eu zong kha na ṭih lai lo. Na pawngah mi thongkhat an thi lai, na velchum ah thonghra an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tawng lai lo. Miṭhalo cu zeitindah dantat an in kha na zoh lai i na hmuh lai. Pakuanak, Bawipa cu chantu ah naa ser i cungnung bik cu huhphenhtu ah naa ser caah harnak zeihmanh nih an tlunh hnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh nih an phan lai lo. Na kalnak kip ah nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai. An kut in an in domh lai i lung ah na ke kha naa khawng lai lo. Chiandeih le rul kha na lamh hna lai. Chiandeih ṭihnung le rul sivai ṭhawngṭhawng kha na lamh chih len hna lai. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun saunak ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai a ti. Cathiang kan relmi Bawipa in thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mah hi Salm 91 hi kanmah Evangelical Khrihfabu zong nih hin 91 hi Moses nih a ṭialmi si tiah timi an um ve. Moses nih a ṭialmi si ko tiah a timi an um. A ruang cu Salm number 90 hi Moses thlacamnak si i Salm 90 le 91 hi tlawmpal te i pehtlaihnak te a ngeimi a ngeimi um en ti. Cun pahnihnak ah hi Salm 91 a chung bia kan rel tikah hin mipa pakhat pa nih a nunnak hrimhrim in a rak tonmi thil a bik in caang thum caang li caang ah caang ruknak hrawnghrang i a tonmi thil hi Moses nunnak he aa lo tukmi nunnak a si caah hin Moses ṭialmi a si ko, Moses taktak khannak si ko ti kha an ti ve mi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam David pak a si tiah a timi an um ve. A ruang cu pathum pali panga paruknak hrawnghrang i a chimmi hi David i ral a tuknak a harnak a rak tonmi chungin si dawh ngai a si ko tiah an ti. A zei va si hmanh ah a hoho va si hmanh ah Pathian ṭhatnak tette an khannak chungin a rak cangmi le harnak chungin vansannak a lok chungin an rak um lio ah Bawipa kutcak an rak hmuh venak tette an khannak chungin a rak chuakmi Pathian bianung a si i anmah ca lawng ah si maw si nai sai hlah, nihin ni minung vialte hna kan ca tiang zongah sullam a ngei i a nung cuahmah mi Pathian biatak ai phuannak Bible cacang a si ti kha van chim ta ka duhmi a si. Le background kha tampi ka chim ti lai lo, caan caan lak kha kha um ko seh law a pakhatnak a caan khatnak in tlawmpal te van zoh sih law zeiti ti si ahcun himnak hmuh duh ah a ti. A van thoknak te kha himnak hmuh duh ah tin a thok i minung nih hin kan duhmi vialte hi him kan duh dih. Kan taksa zong ah him si ti kan duh i kan thinlung zong him si lo, kan thlarau zong him si lo ti kha kan duh i minung paohpaoh nih hnangamnak a kawl lomi kan um lo. Hnangamnak kan kawl dih, daihnak kan kawl dih. Kan kawl ning tu cai khat lo. Minung paohpaoh nih hin rumnak kan duh dih maw? Minung paohpaoh a simi nih hin rumnak kan duh i chaw le va kan kawl. Cucaah cun atu le tu lak rian kan i thleng, rian ṭha deuh kan kawl, benefit ṭha deuh kan kawl i rian a tlamtlin khawhnak ding caah, kan rum deuhnak hnga, kan pawcawmnak simpit deuhnak hnga ding caah tiah state kip ah kan i ṭhial i inn zong a caw ciam nih kan inn le kan lo tiang kan zuar i ar zuatnak ah kan kal i yo nga zuatnak ah kan kal i ti bantuk maw, caw zuatnak ah kan kal i ti bantuk maw, susi kan tuah i kan ṭhuttonak a va rem lo hmanh ah kan u kan nau hmanh kaltak i a kem kik lo ah kuli ṭuan kan choi i kan Lairam kan chuah kan kehnak te zong kan kaltak i America ah, Europe ram ah, vawlei cung Asian ram ah phunzakip ah kan kal i pawcawmnak ding caah chaw le va kan kawl i khuasak tintuknak caah chaw le va kan kawl i kan himnak ding caah kan kawl i cuticun kan kan cawl kan ca. Fimnak zong si. Fimnak zong hi vawlei cung kan nunnak caah vawlei i kan fimnak hi van tiang kan i ken khawhmi zong va si lo nain vawlei fimnak zong hi a biapit tuk caah tang li tang thum kan si lio in mucu kan chiah cang hna i tang thum in kan chiah hna, tang kum thum in kan chiah hna, kum thum, kum li, kum nga na kal lengmang le tar tiang siang a kaimi tampi kan um i doctor tiang kan kai i kan siang kai caan hi van tuak tikah kan nunnak i zatceo nak uak cu siang kainak le fim cawnnak bak ah kan nunnak kan hman si. Kan chaw kan va zong kan hman, kan caan vialte zong kan hman i cuticun fimnak kan kawl. Ngandamnak zong hi a biapi tuk caah ngandamnak kan kawl. Nihin ni caan ah doctor ṭha ṭha kan kawl, family doctor ṭha ṭha kan i kawl, Medicaid zong kan kawl i kan ngannak ding caah tisik an hnah kan duh huaha lomi zong kan kawl, kan ei kan din i kan duh tukmi sa le rawl zong kha kan i sum i kan ngandamnak ding caah kan tuah i kan ngannak damnak ding caah gym zong a he kan kal le exercise kan huam lo in kan tuah le kan tli le gym kan tuah cucu kan damnak ca ding, kan himnak ding caah ṭhiamṭhiam a si. Minung nih bochanmi kan kawl, pastor te hna kan i bochan hna, Khrihfabu hna kan i bochan hna, community upa kan i bochan hna, kan nupi le kan i bochan hna, kan pasal kan i bochan, kan fanu le kan fapa lila zong kan i bochan hna. Cu khawh cun cozah zong kan i bochan bak ko cu. Atu lio ah hin cozah cozah awkan dawh kan kan ngeih peng ko cu si lo maw? A bik in ngandamnak lei i aw an zeitindah bia an chuah tiah kan i bochan hna i si le ai kan i bochan hna i cuticun bochanmi a kawlmi kan si. Nunnak cu bantuk ṭhiamṭhiam a si. Ram thumnak American ram kan rat i hika hmun kan rak ratnak zong hi cu vialte ruangah cun a si. Cucaah cun Salm number 91 a mi pakhatnak i nu vai ah himnak hmuh duh ah maw, rum duh ah, thil ṭha hmuh duh ah, i nuamh duh ah, khuasak tintuknak ruah ah, cu bantuk ruah ah hmuh a duhmi nih a van ti tikah hin minung nih kan kawl pengmi le kan duh bikmi a si. Sihmanhsehlaw tutan ah pakhat hnih thum tein van chim ta ka duh. American cozah atu i COVID-19 hi kan vawleipi van zoh sih la cozah zong nih siseh, Khrihfabu zong nih siseh, chungkhur khar zong nih, pumpak zong siseh, business tuahmi vialte zong nih kum thong nih le kum 20 a rak phak lai, kum thong nih le kum 19 chungah khan silole kum thong nih le kum 20 kum hram thok ah khan cucu ka tuah lai, kha ka tuah lai tiah program kan i suai dih. American cozah zong nih tam tuk ai suai. Cozah pi nih hin cucu kan tuah lai, kha kan tuah lai ti ai suai. Cukawh cun vawlei cung i zaangleknak zuamnak vialte zong nih an i suai i company vialte zong nih an i suai i business vialte zong nih program an i suai i Khrihfabu zong nih kan i suai i community zong kan i suai i chungkhur khar zong nih kan i suai i pumpak kan i suai. Sihmanhsehlaw atu lio bantuk zawtnak a um tikah hin program vialte planning kan i suai dihmi a rawk dih chikchik. Ahohmanh nih cu program chung cun kan i suai ko nain ahohmanh nih cu chung cun kan luat kho lo. An kan hrawhpiak viar. Atu ah vawlei cung pumpuluk i COVID-19 ruang ah hin tangka hi a trillion bak in dollar a trillion trillion vawlei cung pumpuluk kan sipuayi vialte a tla dih. Atu American sipuayi hna hi ai tungmer kho te la maw? Hi tining i kan kal peng a si ahcun American business zong voi dang bantukin atu bantuk dirhmun ah kan dir kho te lai maw timi hi business pawl nih hi bantuk expert lei pawl nih an buai ngaimi a si. Ka hei langhter duhmi cu tutan zawtnak ruangah hin planning kan i suaimi, business vialte program kan i suaimi, thil kan tuah lai, cutin kan ti lai kan timi vialte a kan hrawhpiak dih i ahohmanh nih kan tuah khawh ngaingaimi um lo. Keimah zong planning tampi kai suai ko tu kum kum thong ne kum 20 chungah Khrihfabu zong tampi kan i suai ko, family zong kan i suai ko, khual kan tlawng lai cun kan thu kan dir lai tin tangka lut lai tin tangka chuak te lai, hitin tangka kan khon lai, hi si te lai tin cu si te lai kan i suai nain kan program a kan hrawh piak dih i ahohmanh nih kan tuah khawhmi um lo ti kha langhter ka duh mi si. Jemangan pali hme hlei thum ah timi cu cuti thaizing ah cuticun ka um lai, khate khan ka um lai, cutin a si lai ti len hlah u. Bawipa a hna a tlak ahcun cuti cun kan um lai, kan ṭhu kan dir lai tiah ti u ti. Thaizing kong ah zeihmanh nan tuah khawhmi um lo. Thaizing kong ah nan i phorhlawt khawhmi zeihmanh um lo ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak mi a si. Minung nih hin phunphun cucaah cun minung hi zeihmanh kan rak si lo. Minung hi san a rak tlai lo taktak mi kan si. Bawipa ai tel lo ahcun cucaah cu hlan i kumpi kum khat chung na schedule, kumpi kum khat chung na business, na rianṭuannak, na khualtlawnnak, na hlawh a rak tlin ngaimi, na tlam a rak tlin ngaimi kha nangmah thil ti khawh ruang a si lo i Bawipa nih a rak in zaangfah caah a zaangfahnak tangah na rak cawlcangh khawh bia tu a rak si. Ni ni caan ah Bawipa nih zawtnak a on tikah cun hei ti ko usih. Hi zawtnak a vawlei cung a hon tikah cun ahohmanh kan duh in kan cawl kan cang kho bak lo. A ṭhawng ṭhawng pa zong nan cawl kho lo hi. Mirum zong nan cawl kho nai sai lo hi. Mifim zong nan cawl kho nai sai lo. Cozah American cozah pi hmanh a cawl kho lo si. A ruang cu minung hi Bawipa nih a rak kan on ca kan cawlcangh khawhmi ti si. Cucaah kan rianṭuannak voidang tawn zongah hin voi tampi cu Pathian a herh lo pungsan kan um. Pathian a herh lo pungsan kan um i kanmah tein a cawng a ṭawl kho ngai i a ṭhu dir kho ngai mi ah kan rak ruat i tutan COVID-19 nih a kan cawnpiak mi cu aw minung hi zeihmanh nan si lo hi, keimah zaangfahnak ruang tu a dawh cuti te cun nikhat hnu nikhat i a ṭhu a dir kho mi nan si ko hi ti hi fiang ngai a kan cawnpiak mi si tiah ka ruah. Pahnihnak ah tutan ah kan cawnpiak ngaimi cu kan i bochanmi nih a kan hlen bak. Keimah hi American cozah a zum ngaimi lai bochan ngaimi ka si ve. American cozah pi hi vawlei cungah cun Pathian changtu tluk ti awk tluk bak hin kan rak zum cio mi a rak si lai. A rum taktakmi, a ṭhawng taktakmi scientist vialte le sat khi universe zongah maw thlapa cung tiang a kai i a phunphun in minung zong kan ser khawh an rak ti i science pawl cu tuk i a ṭhawngmi le a cakmi pawl an rak si. Kan pastor, Pastor Thawng Lian nih Europe ram ah kal i a rak tlun ah a timi cu Europe lei pawl cheukhat cu e Pathian a herh lo pungsan an um eh. Kan dam ngandamnak zongah doctor kan i neih ko, silai Medicaid kan i ngeih ko, fimnak zongah cozah nih kan pek ko. Cu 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 si caah cun Pathian hi kan herh lo ti bantukin minung tampi hna nunnak an a um tiah an pastor te nih an kan chimh tiah a chimmi a hmaan. Vawlei cung zong hi cucu kan si. American ram te hna midang tampi zong hi Pathian a um lo ti bantuk mu, atheist pawl nih Pathian um lo, Pathian kan herh lo, ah Khrihfabu ka herh lo. Oh, si lo maw American mino zong pawl zong nih Khrihfabu ah khoika hmanh a lut lomi tampi an um caah Khrihfabu ka herh lo, Pathian ka herh lo, thlacam piak ka herh lo, Bible ngeih ka herh lo, thawngṭha chimmi ngeih ka herh lo, Bawipa ka herh lo ti pungsan nih a timi tampi kan um ṭheo to. American cozah pi ka bochan ngai ve hna le tutan cu ka lung bak a rawk ngai. Zeidah a ka lung rawh? Hi tluk i vawlei cung i a fim i a ṭhawngmi pi a si nain thlaruk chungah vaccine an chuah kho lo. Vaccine cu a ol cu ol lo ka theih ko. Ka hei ti duhmi cu minung fimnak hi hi tlangrai pakhat COVID-19 tlangrai zawtnak hi dawh vawlei cung pumpuluk teluk cozah zong nih ai buaipi, Europe vialte zong nih an i buaipi, America cozah pi zong nih ai ti nihin ni tiang kan kham khawh lo cu. Hi thil hmete hmanh hi minung nih hin Pathian nih a ol lo ahcun zei pipa kan rak si lo hme hi ti hi a lang ngai ti cu. Minung kan ser khawh timi te hna hi a zum ka zum lo chin lengmang. Vaccine pakhat ser hmanh pei an i an i harh tuk hi vawlei fimnak Pathian i a telpi ṭung hna lo, a theiter ṭung hna lo ahcun Bawipa nih a thukmi thil a hmuhter hna i Bawipa nih an theih khawh lomi thil kha a theihter ṭung hna lo a si ahcun minung fimnak i kan fim tuk e cu e khai vawlei le van le vawlei vialte a khupthal kan leh kan theih kan hngalh le cu bantuk kan ser khawh timi vialte hna hi zei ngaingai rak si lo. A taktak ahcun vawlei cung pumpaluk cozah ṭhawngṭhawng nih COVID-19 zawtnak vaccine kong hmanh ah tu tiang ahhin zei pipa kan chuah canh kho rih lo. Cucaah cun nihin ni can a van langhter ka duhmi cu Bawipa lawnglawng hi a rak si ko ee, Pathian lawnglawng a rak si ko ee. Vawlei fimnak te hna hi an herh maw? Herh ve ko. Sinain zei pipa ngaingai Pathian fimnak he tahchun a rak chuah canh pi lo ee. Cucaah kan fim tikah, kan thiam tikah, siang kan kai tikah, kan hngalh tikah, rian kan ṭuan khawh tikah, kan dam tikah hin aw maw Bawipa nangmah zaangfahnak a si ti tu hi thei sih law Pathian tu hi i bochan chin lengmang ko sih. Bawipa tal lo ngai cu cozah ṭhawngṭhawng hmanh an cawl kho lo dawkaw, scientist zong an cawl kho lo dawkaw ti kha langhter ka duh ṭhan. Pathumnak ah i ralrin kong si. I ralrin kong si i tutan i khual ka tlawnnak ah hin Hong Kong cu ka va phan. Kawlram ka phak lio ah khan Laos lei zong ramri zong ka phan i Thailand ramri zong ka va phan i Tachel lei ah ka va kal i cukot America zong cu ka rak kir tikah hin an i ralring ngai. Mah le ram cio hun rak ralrin si cu mah hihi a ralring lomi zong cu a daithlang deuhmi zong cu kan bawmnak cu va tampi lai nain mah le ti khawh tawk tein kan i ralring. Kawlram hna an i ralrin tuk caah daw atu ah inn zong hmanh an chia duh hna lo le a leng bak ah pon bak an pon hna lai headset le maw ti ah maw quarantine an tuah hna lai hi an i ralrin tuk caah si caah kam khat cun le ka langhter duhmi cu kan i ralring cio. Keimah hna kaa ralrin ding hi sanitizer he kai thuk tuk nang ka kut vialte he a rang viar caah sanitizer kai thuk tuk nak ah hin maw tu atu mak hmurhu zong he pahnih bak kai ṭhet caah ti hin kai ralring sek. Tisa he kan in tuk, a cheu nih tisa tampi na din ahcun ci te he cawm in na ka nai tlok i na din a si ahcun hi ka hrawm te hin zawtnak rungrul um le cu te cu ninga hrawng ah a choi ko an ti. Ka din nak an ci te hang zong ka van din pal mang la dong nan ka ka paw na fak pa cu ci te hang ka din mi ka tam pa le mu ka hei ti duh mi cu ka ralring seh. Vawlei cung zong ah na ralrin seh ko, anmah le sining te a ralring lomi zong cu zeimawzat an um. Ralrinnak lawng hin thil a rak kal thlu lo ti ka langhter ka duh. CDC nih zahan zan ah ka zoh i data ka zoh i vawlei cungah hin atu ah a zawmi hi ting 50 le ting hnih reng lo kan si cang ti si cu. American ram zong ah hin ting hlei reng lo kan si cang ti si. Indiana hmanh an thong 30 reng lo kan si cang i atu kan umnak sang Marin County ah hin 8900 9000 lak kan phan cang ti si. A thimi kha cu a phunphun cazin an langhter le an va parh mi zong ko la zei va si hmanh ah. Ka hei langhter duhmi cu kan i ralring kan ti ko nain hi zawtnak virus a kar tuk i kan i thei loin ralrin lakah a har bik rua tiah ka ruahmi cu mit i hmuh khawh lomi ralrin si rua tiah ka ruah. Mit i hmuh khawhmi hi cu a ralrin ol deuh dah. Chai hna in kan cheih hi ti bantuk maw si lo ah thal hna in langhlat in kan kah ti bantuk maw bom in kan in kah la hi ti bantuk hna kan va hmuh ah khan zei te maw tel ralrinnak lam khi um la tiah ka zum le. Asinain atu bantuk khoika setset tiah dah rungrul um ti theih lo mi atu mei zong han um ziar seh la theih lo ka computer chung zong ah hi cabuai zong he tunai ka rat hlan te kan pakhat nih tong cang ko um ziar seh la theih lo hei ti bantuk ka hoi cuahmah lio ka hmur hna kai tong sual an ka hmur hna ai nih sul ba ti bantuk i ralrin a har tak mi si. Ka langhter duh mi cu minung nih hin kan i ralring seh kan ti ko nain thihnak kan rak hrial kho lo. Zawtnak hna hi kan hrial khawh mi cu zeimawzat cu um ve men lai kan hrial kho thlu nei mam lo. Ka vanchiatnak te hna kan rak hrial kho thlu lo. A phunphun kan nunnak a tongmi hi kan rak hrial khawh lomi thil tampi um ṭhiamṭhiam. Kha amah ngaimi tutan i ka khuh lio i hi zawtnak bang ka zaw ti kai ruah lio ah khan ka thinlung mi cu thih ka ṭih ngai cu. Ka dam lio ah hin thih ka ṭih lem lo. Ka dam lio ah hin ka thih zong a poi lo hmanh cu vancung khua kan kai lai, Pathian sinah kan um lai kan ti i mithi mithi mi pawl funeral service te pawl thawngṭha kan chim an thiah ngam ngai mi pungsan ho cio paoh chim cio a si lai. Ah, nangmah zawn tak a chuah si tiah cun hohmanh nih rak ngam dawh a si lo. Keimah zong cu zan ṭim khomong hna ka van khu thluahmah tik eh thi ning lak ka nupi zeitindah um la, ka fale zeitindah an um la, zei dirhmun dah an dir la. Hell ah ka tla la ti khi ka ruahmi ai tel hrimhrim lo. Thi ning le hell ah ka tla la ti a zum hrim kai zum lo. Pathian dawtnak kan vancung khua Bawipa tang ka phan la ti ka zumh ko nain ka ṭihnak a ruang bik cu ka fale ruang hna le ka chungkhur khar le ka family kong le ka nu le ka pa kong le ka u ka nau kong le hi Khrihfabu le ka rianṭuannak le kan nun chungah Bawipa timi kong ka ruah hin ka ning a ṭi ko. Sia Lian Hram ka hawikom ṭha si phone ka chawnh ka dua rak ka hnem thazaang rak ka pe ka ti zeiti piak na duh na duh ning paoh rak ka pe ka dua ka thin hna phang bantuk in kum le thazaang rak ka pe ta ka ti avan ka chawnh le Sia Thleng thazaang ka pe lai van ngai ti oh ka ngaih. Pakhatnak na thi lai lo ti zei ruangah na no tuk rih ti ka dua mino zong cun thi tung ko cu te ti lo cuti na duh lo a si ahcun na thi zong si le vancung khua na kai la cu ahcun na lungtling maw a ka ti. Ah na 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 min hem dan cu ka dah a bo cel cel tak sa ka ti le kai ti duhmi cu i hnemhnak tete Viber i kan thlahmi thawngṭha chimmi tete le a dangdang zong ka ngai sek le ka ngaih chawng ahcun thazaang ka la ngai nain ka nunnak ah thinphannak le ṭihnak cu um lengmang ko cu. Minung bia hi cu thazaang kan lak le tlaw zeimawzat tiang a ngu zeimawzat a lo ṭhan lengmang. Cucaah chunglei ngaingai in Thiang Thlarau nih hnemhnak le umpinak le ṭhawnnak a kan pek lo ahcun harnak taktak le ngaihchiatnak le lungretheihnak taktak kan phak tikah cun hi thin le lung nih a tuar kho bak lo. Keimah zong Pathian sinah thla ka hun cam i Bawipa sin hna in Thiang Thlarau hmang ka nunnak ah rian a ṭuan i Baibal hna ka rel i a thawtnam ka van theih i ka mitthli hna amah te a hon luan thluahmah tikah khin thazaang ka ngah ṭhan. Aw Bawipa, tisa sinak ka ṭih nain na rak ka umpi ko hi ta, nangmah nih ka tonmi vialte na theih ko hi te ti ka van theih tik tu ah khin tuar khawhnak thazaang ka hon nei ṭhan i cu a harmi chung zongah cun luat khawhnak thazaang ka hon ngei ti kha langhter ka duh. Salm caṭialtu pa nih cu bantukin harnak maw Salm caṭialtu pa caang khatnak a ti himnak hmuh duh ah maw vawlei thil le ri vawlei cung a phunphun ka va kawl len hmanh law na him taktak lai lo ti kha a kan cawnpiak duhmi si. Himnak taktak, hnangamnak taktak, lawmhnak taktak kan timi cu a ti. A tang ah van timi cu himnak hmuh duh ah cungnung bik huhphennak hmuh duh ah Bawipa kha a fuhmi hna cu nih tihin an ti lai. Bawipa cu a ka chanhtu kai dornak a si an ti lai. The Lord is my refuge. Bawipa cu kai dornak a si, ka himnak a si an ti lai. Syria maw, ISIS pawl nih maw, Egypt maw, Syria maw, khika lei an ṭhuat lio hna khan refugee in an zaam i mipi kha UN pawl nih a camp a lak piak hna, a tlaih hna i a auh hna i UN pawl nih camp pakhat ah a serpiak hna cu camp chungah a chiah hna i rawl an ei awk a pek hna i ti an din awk a pek hna i an fale sianginn ca an chimh hna i a zawmi vialte an thlop hna i silai an thlop an dih hna i zeitindah hi chung luatnak an hmuh ṭhan lai i zeitindah daihnak an hmuh ṭhan lai ti an zeizong vialte UN nih ṭuanvo a lak dih hna i cu a zammi pa minu mipa nih an tuah awk um lo. Anmah nih zeizong vialte an sisin piak dih hna. Nang le kei Malay kan rak rat lio ah khan UN nih an ṭuanvo kan lak i American kan phaknak ding kan phak i inn kan hlan piak ding kan ṭhutdirnak ding tiang in Malay palek in kan tlei thong kan chuahnak ding tiang in anmah nih ṭuanvo kan lak piak dih i himnak a rak kan pek bantuk te khi si. Hi caṭialtu pa Moses ma va si ma David ma va si ma ho ho ma si ma na cu nih cun Bawipa cu ka himnak a si ti tikah hi bantuk te hi a si. Bawipa Pathian cu ka taksa ca zongah ka ei awk ka din awk ka hnipuan fan ei ca zongah ṭuanvo a latu a si i ka ngandamnak ding ca zongah hin ṭuanvo a latu a si i COVID-19 zawtnak zongah hin Bawipa hi ṭuanvo a ka latu a si i hi chung zawtnak ral chung luatnak a ka pe khotu zongah amah a si i Pathian cu ka himnak a si tiah an ti lai ee te. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pahnihnak ah Bawipa cu ka ralhruang a ka huhphentu tiah kan Lai Bible nih the for my fortress tiah a ti i ka ralhruang a si ee ti. Ral an i tuk tikah ralhruang nganpi um i cu ralhruang vialte cu an himnak a si i cu ralhruang vialte ralhruang ṭha a ngeimi cu ral nih an tuk hna tikah an tei kho hna lo i fawi le bai ah an ralhruang nih himnak a pek hna bantukin Bawipa a thlatang cu Bawipa i a thlatang cu Bawipa thlatang chung te i um cu kei ka ca ka himnak a si ee. Pathumnak ah timi cu Pathian kha ka Pathian a si an ti lai ti mu. Cun Bawipa kha kan bochan ti an ti lai. Cucaah cun Salm 91 caang khatnak zawn le caang hnihnak le a chimmi cu Bawipa huhphenhnak le Bawipa huhphenhnak tangah um mi duhmi nih cun Bawipa sinah an ti dingmi cu Bawipa nangmah cu ka himnak a ka chanhtu kai dornak na si. Bawipa nangmah cu a ka huhphenhtu ka ralhruang na si. Bawipa nangmah cu ka Pathian na si. Bawipa nangmah cu kan bochan tiah hi pali hin Bawipa cu an ti lai. My refuge, fortress, my God, I trust. Hi pali hi Bawipa an ti lai. Pathian kha ni chiar tein an nunnak in an ti lai te. Ni ni caan ah nang le kei kan rian cu Bawipa nangmah tangte a um. Bawipa nang cu ka himnak na si, ka luatnak na si, a ka vengtu na si. Nang cu ka Pathian na si zungzal. Bawipa nangmah kan bochan zungzal ko ti kha nifatin tein Bawipa sinah ai ap zungzal i cu Pathian huhphenhnak chung te ah a ṭhu a dir dingmi kan si ti kha pakhatnak ah minung leikap kan rian kha Salm caṭialtu pa nih a langhtermi si. Tuchun ni caan zongah na himnak ding zeidang dang ṭuanvo nai la kho men lai lo sihmanhsehlaw Bawipa sinah au peng si ti ka duhmi cu Bawipa nang cu kan chungkhur khar ah kan huhphenhtu na si hi aw. Bawipa nang cu kan himnak na si, kan i dornak na si hi aw. Kan ralhruang na si hi aw, nang cu ka Pathian Bawipa na si. Kan nu kan chungkhur khar vialte le keimah pumpak zong kan Pathian Bawipa nangmah na si. Nangmah lawnglawng Bawipa kan in bochan ko hi ti hi kan ka zong nih chim seh kan thinlung zong nih au seh kan nunnak zong nih ti seh law cucu atu lio zawtnak ca lawng ah si lo zungzal a ti khomi fanu fapa si hram ko si law ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cu tikah mu kha ka van chim ta rih lai tlawmpal in Salm 23 Israel ram hi kan va kal tikah zakhat ah 65 cu a car. Palestine ram hrawnghrang mu, Jerusalem hrawnghrang, Bethlehem hrawnghrang, Samaria hrawnghrang a car a ro dih. Galilee hrawnghrang dah ti lo cu a hring lo. Salm 23 ah Bawipa cu tuukhal bantuk a ka vengtu ramhring lakah ka bawhter dinhmun te pawng ah a ka hruai a ti tikah tuukhaltu le Jesuh Khrih le Pathian zohkhenhnak kong kha tahchunhnak a langhter i cuka cun kan va kal tikah tuukhaltu pawl hi an lu an i tuam dih, an mit te lawng an langhter, an kut an i tuam dih, an pum vialte puan an i tuam dih i Samaria hrawnghrang, Jerusalem hrawnghrang le Bethlehem hrawnghrang tu an khalh ning, ramcar chung Palestine ram hrawng tu an khalh ning cu an i tuam dih. Ram khi these kan timi ah khin hnah tete khi, ramhring tete khi, a hme tete khin a keumi tete um len, hor pawl ah khin ti an um, cun a lit tuk i a celcel ding si lo. Cun mah cu lakah cun cenghngia hna um, cun these lak in rul, mi a that khotu rul a um. Chiandeih hna, David nih ca catial mi ah maw, chiandeih hna caan ah an ra tuan, cenghngia hna an ra tuan, ka tu seh an timh tawn a ti kha. Cu pawl cu an um e. Mah cu ahcun tukhal ṭhalo a man i pekmi nih cun an huam lo. Nilin lak i tu pawl khim lak i rawl pek le ti, ti umnak i kalpi kha an huam lo. Ralhrang lak i nunnak pek kha an ngamh lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih kei cu tukhal ṭha ka si. Ka tuu hna caah ka lu hloh ka sian a ti. Cu tukhaltu ṭha nih cun catluk i a harmi lakah cun ram umnak kip ah hin a kalpi hna, atu hna a hruai hna, rawl a pek hna i ti a har tuknak hmun ah khan ti a pek hna i ṭih a nung tukmi chiandeih le cenghngia lak le sanghar lak rul lak vialte hin tukhaltu pa nih a doh piak hna i atu hna him tein a chiah hna i tu pawl an himnak a ruang cu tukhaltu pa zumh awk tlak tukhaltu pa nih a ven hna ruangah a si. Ramhring a tam tuk caah a si lo, ti a tam tuk caah a si lo, ral a um lo caah a si lo. Tukhaltu pa ruangah tu pawl kha an himnak le an pawkhimnak, an diriamnak a si ti langhter ka duh. Le cucaah cun hika zawn ah van langhter tukhaltu pa kong van chim ka zeiruang dah ka lak kan ti si ahcun cucaah cun hika zawn ah Salm caṭialtu pa nih Bawipa cu tukhal bantuk in a ka vengtu a si a ti tikah hin Pathian hi nihin ni caan ah harnak a um lo ruang ah a si lo, zawtnak a um lo ruang ah a si lo. America ram kan phakmi te hna, kan ei kan din khawhmi te hna hi America ram ah zawtnak um lo ruang caah a si lo, kan nunmi te hna hi a thimi um lo ruang caah a si lo. A thimi tor le cheng an um, a zawmi tor le cheng an um, rian a ṭuan lomi tam tor le cheng an um, unemployment a sokmi tor le cheng an um, harnak phun zakip a tongmi an um nain zumh awk tlak Pathian nih hin nangmah le keimah hi cu bantuk dirhmun zong hmanh ah ti vuai tein din awk a kan pek peng i kan paw caah ramhring lakah a kan bawhter peng i rawl a kan pek peng i ral phun zakip a rami lakah Bawipa nih a kan ven piak i him te kan um khawhnak hi tukhaltu pa ruang caah a si, tukhaltu pa ruang ah a si ti kha van langhter ta ka duh mi si. Jeremiah ngan 17 hme pakhat in pasarih panga a timi cu Bawipa nih hi bantukin a ti: Minung kha ai bochan i minung kha ai hngatchan i Bawipa kha a mertakmi cu an cungah chiatsernak tlung seh a ti. Amah cu these ram i a ummi burbuk bantuk a si lai. Ṭhatlonak a rat tikah zeihmanh an hmu lai lo. Ramlak ah lungtamnak hmun ah khua a sa lai i ahohmanh an um khawh lonak cite, cite, cite ram ah cun a um lai. Phungtluk bia ngan pathum hme panga Bawipa kha na lungchung dihlak nih bochan, nangmah fimnak kha i rit hlah. Maw nangmah theihnak, do not lean on your own understanding ati. Nangmah theihnak, nangmah nawl, nangmah hngalhnak, fimthiamnak kha maw i rin hlah, i bochan lai ci. Bawipa kha i bochan ti kha a kan cawnpiak. Cucaah cun Salm caṭialtu pa zong nih atu i dal khat caang khatnak caang hnihnak a van ti le cang kan a timi cu Bawipa tu kha i bochan ko u. Bawipa tu kha nan thinlung dihlak nih bochan u. Nangmah fimnak thiamnak hngalhnak zong hi i bochan hlah. Nangmah le nangmah zong i bochan hlah. Cozah zong hi bochan hlah. Doctor te zong hi bochan tuk hna hlah. Vaccine zong hi bochan tuk duh hlah. A cozah pi tiang zong bochan tuk duh hlah. Nai bochan dingmi taktak cu Pathian a si a ti. Cu Pathian cu au law na khamhtu bawi a ser, na Pathian i ser ko ti kha a kan cawnpiak mi si. Cu tikah dal thumnak in dal ruknak ka van per colh lai i dal thumnak in dal ruknak a ti cu bantukin nangmah lei kap i Pathian na hon i bochan i huhphentu an nai ser i Bawipa an nai ser i Bawipa kan bochan ka Pathian na si ti na nunnak dihlak le na hmurka na thinlung dihlak in na thlarau nunnak in Bawipa kha nai bochan tikah amah nih cun hmuh lomi ṭihnung vialte le thihnak chungin him tein an huhphenh lai. A thlan an huhphenh lai i him tein an chiah lai. Zeicahtiah amah cu zumh awk tlak a si. Zan i a chuakmi ṭihnung zong kha na ṭih lai lo. Chun i a chuakmi ṭihnung zong kha cantiang hna zong kha ral mu cantiang cu lio cu cantiang an hman caah cu zong cu na ṭih lai lo a ti. Mui lak i ummi rai pawl zong kha na ṭih lai lo i chun lak i mi a that cuahmah mi zawtnak ngal eu zong kha na ṭih hna lai lo a ti. Na pawngah mi thongthong an thi lai. Na velchum ah thonghra zong an thi ko lai sihmanhsehlaw zeihmanh nih nang cu an tawng lai lo. Zeicahtiah Pathian nih na himnak ding amah nih ṭuanvo a lak lai ti. Dal thumnak in dal ruk hi minung ṭuanvo a si lo, Bawipa ṭuanvo a si. Kan himnak ding ṭuanvo a ngeitu cu amah lila a si. Cu pa tangtu i kan vai dor ding tu khi hi Salm nih a kan cawnpiak mi a si. Egypt ram kum 400 le Moses a si lai ti an zumhnak cu ka zawn an si. Egypt ram kum 400 le kum 30 sal an tan chung i Pharaoh maw Pharaoh a ralkap chung vialte chungin luatnak le kha chung himnak a rak petu hna le an ral vialte chung himnak a rak petu hna kha Pathian a si. Cun harnak phunhra rai phun zakip in hetchet le maw tiah Egypt ram vialte zawtnak an rak nei i an rak thih lio i fater a thih lio i rai a tlun lio i thisen a luan lio caan zongah him tein an rak um khawhnak kha Goshen ram Israel mi pawl hna an rak umnak vialte kha Bawipa huhphenhnak tiang ṭhiam a si. Ramlak i Kanaan ram i an rat pah Moses i a hruai cuahmah hna i rili sen vialte an tan i ral vialte an tuk cuahmah vialte minung a thongthong in a tawngtawng in a tingting in an velchum an thih cuahmah lio zongah a rak vengtu hna kha Pathian a si. Cucaah cun na orhlei ah mi a thongthong an thi lai, na velchum ah a tawngtawng an thi lai. Rai phun zakip chun ah a tlung lai, zan zongah muihnak rai phun zakip a tlung lai. Sihmanhsehlaw nannih Bawipa huhphenhnak le Bawipa tang i a ummi hna cu ṭih awk um lo, Bawipa nih him tein an chiah ko lai, va ṭih hlah ti kha hika zawn hmun nih a kan cawnpiakmi te a si. Sadrak, Mesak, Abednego, Nebuchadnezzar nih milem a ser bio a ti hna. An timi cu Bawipa nih hi chung na kan khamh khawh an ti mu. Daniel ca Daniel ngan pathum he pariat ka si. Mah Bawipa nih hi meiphu chung na kan khamh khawh ti kan hngalh. Zeicahtiah anih cu zeizong vialte a kan khamh khotu a si. Kei kan rian cu Sadrak, Mesak, Abednego nih kan nih kan rian cu Bawipa i bochan a si. Bawipa huhphenhnak tangte i um le Bawipa kan Pathian a si i Bawipa kan i bochan timi hi kan nih rian a si. Bawipa nih a duh le kan veng seh, a duh le kan veng hlah seh, a duh le kan luatter seh, a duh le kan luatter hlah seh, amah nawl. Luat ruah ah Pathian kan biak a si lo i kannih cu a kan sertu Pathian si caah kan Pathian si caah kan biak mi si, a duh le kan kan khamh seh, a duh kan khamh hlah seh an ti. Pathian nih hin meiphu tla ding tiangin Bawipa nih hin meiphu kha a khamh hna lo. Bawipa nih a khamh hna lo, meiphu an tlak tiang kha. Nebuchadnezzar kut zong na khamh lo i meiphu tla lo ding zong a khamh hna lo i Nebuchadnezzar kut in an tla i meiphu tiang ah poih an si. Sihmanhsehlaw mei nih a chuahpimi linhnak le kanghnak le thihnak chungin Bawipa nih a khamh hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Chiandeih chungah Daniel tlak thlak lo ding in Bawipa nih a khamh kho nain a khamh khawhmi a si nain a khamh hna, a khamh lo. Chiandeih thonginn chung rah tla ding tiangin Bawipa nih nawl a pek ko, a tla bak ko. Sihmanhsehlaw chiandeih nih bauh dihnak thihnak chung tu in Bawipa nih a khamh si. Cu tikah cun Bawipa nih sunpar le ngannak a hmu. Ne hi Daniel Daniel hmang Bawipa nih sunpar le ngannak a hmu. Sadrak, Mesak, Abednego hmang in Bawipa nih sunparnak a hmu. Minung tampi kan nunnak ah hin zaw lo ding in Bawipa nih an khamhmi hna tampi nan um lai. Minung tampi cu zaw lo ding si lem lo, zaw ding tiang zong Bawipa nih an onmi hna tampi nan um lai, kan um lai. Kan zaw ko lai. Sihmanhsehlaw kan zaw lai nain zawtnak nih a chuahpimi thihnak chungin Bawipa nih a kan khamh khawh rih ṭhiamṭhiam a si. Zeicahtiah kan dam lo tikah thuk deuh in Bawipa sunpar le ngannak hmu hna seh tiah Bawipa nih a kan duhpiakmi kan um ko lai u le nau hna. A cheukhat cu tisa thihnak tiang zong Bawipa nih a onmi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw tisa thihnak cu thihnak a si lo i zungzal thihnak chungin Bawipa nih a dawtmi a fale hna cu a kan khamh ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Salm 91 i a donghnak ah a timi cu Bawipa nih nun saunak a pek hna i Bawipa nih a khamh hna e a ti. Missionary vialte hna, evangelist vialte hna, Bawipa martar e thimi tampi an um si. Tisa khamhnak tiang lawng hi Bawipa timhmi si sehlaw an ca a sung tuk hnga si. Sihmanhsehlaw Bawipa timhmi cu zungzal nunnak tiang a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tisa cheukhat cu khamh lomi kan um men lai. Tisa thil lonak tiang a phanmi kan um men lai. Taksa zong in zawtnak fahnak tiang a phanmi kan um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a him tein a kan ven. Zungzal kan thlarau ca tiang Bawipa nih a ven. A cheu cu tisa tiang hrimhrim zongah taksa dam ding zawtnak chung zong a kan ven i Bawipa nih lam a kan hruai ti kha langhter ka duh. Habakuk Habakuk khi dal thum um, dal khat, dal hnih, dal thum um. Dal khatnak ah Habakuk nih a timi cu Bawipa Babylon pawl nih an uk lio hna a si. Zeitindah Babylon cozah an ṭhawn chin lengmang i Israel mi pawl, Judah mi pawl, Israel mi pawl he hi tluk in an kan nam an kan net i zum lotu hna an ṭhawn thluahmah i kannih zumtu vialte kan tlak chin lengmang an kan hrem i hatu bantuk i vanchiatnak kan ton hi zeidah na duhnak si? Mi tampi cu na bia na nawlbia in kan hnemh hna, thazaang kan pek hna. Bawipa nih cu ei kha in kan umpi lai tiah kan hnemh hna. Sihmanhsehlaw na nawlbia hna hi pakpalawng ah an cang dih te lai maw? Zeitin hme na khuakhannak a si tiah a ti. Dal hnihnak ah Pathian nih a lehmi cu si lo. Habakuk, kai timhmi cu keimah nih ka hngalh ee. Nihin ni caan keimah hrimhrim in nan ral vialte kan teipiak hna lai te. Ka miding mi hna cu zumhtlak tein nung ko a dih dongh tiang a ti. Zumhtlak tein an nunnak thawngin an nung ko lai maw? The just shall live by faith maw? Zumhtlak tein nung ko, zumhtlak tein nung ko. Keimah nih nan ral vialte kan teipiak hna lai. Vai aw, zum lotu hna nan ral pawl an donghnak le zumtu pawl hna nan donghnak aa khat lai lo ti hi a khat cawnpiak mi a si. Nihin zumtu vialte hna vawlei cung mit i khua kan cuanh tawn ahhin zumtu le zum lotu hna kan nunnak ah zawt le fahnak tiang lawng hna kan cuanh a si ahcun ai khat mi hna kan lo pah. Evangelist ṭha ṭha hna zong hi an zaw i zum lo Pathian biakinn zong a pha lem lomi zum lotu zong kha an dam huar ko le zeitin hme si ti awk te a si nain Bawipa timhpiak mi cu hi si. Nan donghnak ai khat lai lo, zumhtlak tein a dih dongh tiang um ko, kan himter hna lai, kan ven ko hna ti hi Bawipa bia nih a kan cawnpiak mi a si ti kha langhter ka duh. Job pakhat te van chim ta ning. Job khi dal khatnak in dal 40 le dal hnih um i tutan ah hin i quarantine lio ah hin biatak tein study ka tuah ve thazaang ka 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 ngah ngai. Job hi zawtnak fahnak a ton tikah a temtuar tuk tisa zong a temtuar tuk i lungthin zong a temtuar tuk i a thlacamnak cu si. Bawipa ka that ti si. Bawipa ka that ka chelh bak lo. Vawlei cungah hin rothil kan kan ka rothil kan i ngeih hlang bantuk te hin kei ka ca ka duh bikmi rothil cu thih bak a si ti. Thih bak ka duh bik. Atu lio na duh bikmi zeidah si tiah damnak zong si lo. Thih bak ka duh. A chelh ka chelh ti lo ti. Sihmanhsehlaw del sarih tiang ah khin curum ro cu a ti. Cu dal sarihnak ah a lehmi dal sarihnak ah a chimmi dal sarih cang hlei sarihnak ah a chimmi cu Bawipa minung zei ko ah hmanh na rel le hi tluk lawmmam a hnak karah na tenh. Zingchiar te hin na ra i Job he a nung hnga ma nung lo tiah ka nunnak te hin na rak ka veh peng e a ti. Kan nunnak te hi zing fatin te na veh peng i hi tluk lawmmam zei ruangah mi hnak karah na ka tenh. Ziah hme na ka thiter ko lo maw Bawipa a ti. A donghnak Job ca kan man rel dih a tlang vuak i kan ti kan van kawm a si ahcun Job nang nih cun na zawtnak le na harnak le na fahnak lawng pei na hmuh cu. Kei nih cun na zawtnak pinlei i kan chiahpiakmi lunglawmhnak, na zawtnak pinlei i Bawipa sunpar a leh ding le Job le Pathian hmang in vawleicung pumpuluk nih Bawipa sunpar leh-ngannak an hmuh te lai dingmi thluachuah vialte ka hmuh i cucaah cun tuar ko. Sihmanhsehlaw na donghnak cu thihnak a si lai lo, na donghnak cu Bawipa sunpar leh-ngannak a si lai ti. Bawipa nih sunparnak a hmuh. Job nih a let bakin thluachuahnak vialte a hmuh ti kha kan hmuh khawhmi si. U le nau hna, zumtu mi hna kan donghnak hi Pathian nih fek tein kan nunnak a tlaih ko ti kha langhter ka duh ṭhanmi si. Kha Johan 11 ah ka van chim lai i Johan 11 pakhat in 40 kar kha kan zoh a Lazarus kong kan hmuh. Lazarus kha a thi lai tiin theih tikah Mary le Martha nih Bethany khua an um i Jerusalem ah Jesuh Khrih um i an hei cah. Rak ra lo hi na dawt tukmi Lazarus a thi lai hi ti an cah. Cu lio ah cun leklak tiah thawngpang a theih ko nain Jesuh a kal duh lo, meng hnih lawng ai hlat ti si. A kal duh lo, dai te um i Lazarus a thi. A thih hnu nilinak ah hong u, Lazarus a thi, kan kal lai tiah a ti. An va phak tikah cun Mary le Martha, Mary Martha nih zeitindah an ti ti si ahcun Bawipa na rat a tlai tuk ee. Tuan deuh vak khan cun rak ra le cu na khamh manh hnga an ti. Atu hi cu na rat a tlai tuk ee. Minung hi harnak kan ton tikah hin aw kan i hnawh tuk cio cu dam ding ah kan i hnawh tuk, rian ṭuan ding ah kan i hnawh tuk, cin si zok seh ti kan i hnawh tuk tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa cu ai hnawh bak lo. Le zeiruang dah ai hnawh lo? Nili thengmang te nga ngam ti si ahcun nithum tiang ah minung hi an thla hi Judah pawl nih an zumh ning ah minung pum chung a lut ṭhan kho i an nung kho ṭhan ti an zumh. Sihmanhsehlaw nithum hnu cun cun an lut kho ti lo, an thlarau a lut kho ti lo ti kha an zumh mi si. Cu tikah Bawi Jesuh Khrih nih langhter duhmi cu kei cu thihnak chungin kei cu thawhṭhannak ka si maw, kei cu thawhṭhannak ka si ti kha hngal hna seh ti a duh caah Bawi Jesuh Khrih nih a ngan hramnak a si. Kanaan khua nupi ṭhitnak zongah a nu nih kha an misur dih cang hi, hi zeitin na cawlcang lai lo maw ti tikah minu misur hang ser ka fial rih hlah, ka caan a si rih lo, keimah nih ka caan cu ka hngalh ko ee, keimah nih a rem ka ti tikah ka tuah te ko lai. Tutan zongah a dam lomi hna, tutan zongah a phunphun ah harnak a tongmi chungkhur khar ah kan um cio lai. Voi tampi kan i hnawh men lai tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw Pathian timing, God timing, Pathian i amah a caan te hi a hngang a ngang thiam i a hngak khomi, lungsau tein a hngak khomi zumtu kan si hi a biapi tuk. Bawipa nih a kan ven ko ti kha van langhter ta ka duh si. Kha sile kan donghnak kal si law khakha a hong kal thluahmah i dal thumnak, dal li, dal nga, dal ruk, dal sarih in a kal i a donghnak lei ah hon chimmi cu tunai i kan chimmi kha si. Dal 11nak le dal 12nak ah na kalnak kip ah nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai, a kut nih an in domh lai i lung ah nai khawng lai lo ti kha Salm chungah tunai i 11 le 12 ah kan hmuh. Matthai ngan 4, 5, 6 ah Satan nih cu bia cu a char. Jesuh Khrih tukforh lio ah khan cungin na kaipi biakinn par palik in zuang law a ti. Vancungmi nih an in char, an in tlaih lai, zeihmanh ai khawng lai lo timi kha hika zawn Salm 91, 11, 12nak te hi Satan nih a khoh i Bawi Jesuh Khrih kha a tukforhmi a si. Van le kei ti duhmi cu nihin ni caan ah hin Siangpahrang cauk pahnihnak 6, 12, 17 in 20nak kan zoh si ahcun Elisa le Syria mi kong kan hmuh. Syria ralkap pawl nih Israel mi tuk i thah an timh lengmang hna. An i timhmi cu tin kan kal lai an timi kha a theih an theih lengmang caah Israel mi nih an bawh hna le an rak tei kho bal hna lo. Cu tikah zei ruang an ti annih cu prophet Pathian minung prophet Elijah pei an sinah um cu. Eh sorry Eli Elsa pei an sinah um cu tiah an chimh tikah tlaih ah an va kal i khua khat in an khua khat tein rangleng he zei he an fuh hnawh hna i an bawh hna. Cu lio ah cun a sinum pa a rak tho i zing le a van hmuh tikah cun Syria ralkap vialte inn hmai khat i khat ṭhup i an um kha a hmuh tikah a thin a phang a lawkchong a um ee ti. Cu lio ah cun Elisa thla a cam i Bawipa ka sinum pa te hi aw nangmah nih a mit auter ko ti. Ka sinum pa te hi aw nangmah nih a mit auter ko ti. A mit a van i au cu vancungmi rel cawk lo ralkap bu nganpi nih Syria ralkap nak a let tam tuk Elisa leitang ralkap mi vancungmi tam tuk an um kha Bawipa nih a sinum pa te cu a hmuhter. Nini caan ah tisamit in kan hmu kho lo le dawh si aw. Kan pawng te hin kan lak te hin aw Bawipa vancungmi hna le Pathian hna nih Pathian nih hin aw a kan ven peng i a kan dirpi peng ko dah nangmah lawng na si lo keimah lawng ka si lo a ka vancungmi hrimhrim nih hin a ven hna lai i cu harnak phun zakip vialte chung a khamh hna lai tiah dah Pathian bia nih a kan cawnpiak mi a si ti kha van chim ta ka duh mi si. Cucaah cun atu ah hi Salm 91 nih a kan cawnpiak mi cu pakhatnak ah Bawipa sinah i toidor ko u. Bawipa kha huhphenhtu a ser ko u. Bawipa vennak tangah khan um ko u. Bawipa kha nan Pathian ah i ser zungzal ko u law Bawipa kan bochan tiah au zungzal ko u law amah nih him tein nan nunnak rai vialte zawtnak phun zakip chung aan khamh hna lai i a vancungmi hna hi aw nanmah zohkhenhtu dingah hin Bawipa nih a chia ko hna hi ni a donghnak tiangah zumhtlak tein nung ko u zungzal nunnak tiang Bawipa nih an kamhmi hna a si. An khamh hrimhrim hna lai hi, nun saunak an pek hna lai hi, tisa ram in thinlung ram in thlarau ram in zungzal nunnak tiang Bawipa nih an zohkhenh ko hna hi ti hi Salm 91 nih a tlangvuak in a kan cawnpiakmi a si rua ti kha tuzing ka caan ah tuchun ni caan ah thazaang pek ka sawm kan duhmi hna si. Nan thinphang hlah u, nangmah lawng na si lo. Rel cawk lo Bawipa vancungmi Pathian ralkap bu nganpi nih an zohmi fanu fapa nan si ti kha tuni caan ah thazaang pek ka chim ka duh mi si. Chim sual mi si le kan ngaithiam u, ṭha mi si le Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.